Meron. Palok.
Up! Ano? Maglalaro ka ba? Sunod lang ako. Uy! Sino to? Grabe naman yung nag-videographer, oh. Basta naka-Rolex. Grabe yung nag-video, naka-Rolex, oh. Hindi pa bayad yan. Hindi pa fully paid. Baboy! Tara na! Bagong gupit. Buhaya po yan. Buhaya. Buhaya. Bagong gupit. Buhaya. Kaka-change court lang. KB. Buhaya. Kuya. KB. Kuyang buhaya. Bagong gupit. KB. Kuya Bal. Kuya Bal. Pinasa. Balibag. Kuyang balibag. KB. Bulilyat. Takot. Pamilya, amoy bagit eh, no? Amoy Paris eh. May pulbo. Nagkamali ako! Nagalit kami! 10 beses lang ito sa kanila. Ba't binigay mo doon? Ano tayo? Kuya Bal. Ay, pupukol. Bigay mo. Bigay. 2.
Siyempre. 2 points. 1-9. 1-9. Paul? Grabe, no, nagparis na, lumaki nakakatawan, ano? Aking katawan, kumain ng burger eh. Burger sa Germany. Don't reach young guns. Saktan mo pre. Hindi pwede ganun depensa. Pag yung ganun laro, pag yung ganun depensa, hindi ubra yun. Saksan mo. Eh, wag mo susunod tayo si Paul. Buhaya, naagaw ni Buhaya. Binigay kay Paul, yari kay Paul yan. Alayat si Paul. Paul, Milo Best. Ah, nag-Milo Best. Paul, nag-Milo Best. Binigay kay Buhaya. Buhaya yan. Binigay kay Paul, nag-Milo Best. Binitin. Piling pogi. Piling pogi. Binigay kay Paul. Paul, nadaya. Patay. Paul Munilla, parehas ng damit. Parehas may muscle, parehas pogi. Oh. Paul, maporma maglaro. Kon, tinira ay, laki. Piling pogi. Kon, yari. Pasok. Pasok sana. Bagong gupit. Buhaya. Bagong gupit. Back to back 3. Back to back 3. Back to back baldog. Wala na. 1-9. Ayan na po. Ayan. Munilla, tax ng short. Baka tampuit. Time check. Pinakawalan yung halimaw nyo doon ha. Nakaw play, piling pogi. Piling pogi. Oh. Hoy, tumira, piling shooter. Paul, nagmamadali. Pupulap yan, binigay kay Mel. Mel, malaki naksaya. 3-8. 3-9. 3-9. Piling pogi. Kanya. 3-0. Rebound ni piling pogi. Inagaw ni Paul. KB, Mel. Inagaw, pinasa kay Munilla. Yari na yan. 4-9. Ayusin nyo naman. Ayusin nyo. Baldog, puro buhaya. Nagbuhaya na, di pa ginalingan. Kuya Bal, sinampal. Abre, kailan laro ka? Dalawa lang? Dalawa, ayos na. Ako nga, 0 eh. May lakad ako eh. Paul 4-9. Lima. Nakaw play, tapal ka boy. Black na, na-steal pa. Alan, pupulap sa 2. Baldog. Sean Chambers. 4-0, Sean Chambers. Huli. Reverse, Sean Chambers, Saldana. 4-1. Mel, lare perimeter. Jeko, piling pogi. 5-0. Pinasarap lang pala. 5-2 pala. 5-2. Piling pogi. Patay ka kay Munilla. 2 points. Kuya Bal, rebound. Putik na yan, nagaw na ikon. Para kasi Samson, gugupitan ka lang, humina ka na. 6-2. Julius 6-4. Wala, mga open shot eh, wala nang masisisi dun. 6-2, wala masisisi.
Buti niya naman. Paul. Paul. Aliop kay Piling Pogi. Mel, yari. Pinato lang. Pon. Pon, 2 points. Kapus. Punilla. Kinaliwa. Chambers. Pasok. Swertehan lang. Si Schroeder yan eh. German yan eh. 7-3, 7-3. 2 possession ball game lang yan. Ay ka. Uy, traveling. Traveling ka boy. Hindi lang nahalata. Relax lang daw, relax. Relax ka lang. Teardrop yan. Piling Pogi. Kuya Bal, binigay na. Yari kay Chambers yan. Jolly Escobar. Yes sir, nakadami. 3 straight points. 7-4. Tatlo lang. Yari kayo kay Alan. Mainit na. Buhaya, magbuhaya. Galingan mo na magbuhaya. 7-5. Dalawa na lang. 1 possession ball game. Munilia. Munilia. Yari, Piling Pogi. Nagpa-Pogi. Tambay lang. Piling Pogi. Patay ka, Chambers. Chambers. Puta, grabe reverse yun. Poli. Poli, pupulpok ng 2. Patay kayo dyan, pasok. Diretso mo na, diretso mo na. Huwag mo na ibigay, huwag mo na ibigay. Binibigay mo pa. Ope, sa gitna. Ay, ibigay. Ibinigay. Ay, gumulong! Gumulong! Tara, gumulong, gumulong. Ay, review mo ko eh. Oo. Natumba na lang eh. Ay! Ano tawag sa blind pass? Banlag eh. Ay, ng pass. Ano, na-blind yung pinaka. Ready, ready. Hindi nakatingin. Blind pass yun. Blind pass. Shooting guard yan eh. Oli? 7-5. Dalawa lang oh. Kon, pulapan mo Kon. Shoot mo pre. Yan oh. Bawi na ha. Bawi ka na. Bawi ka na. Ay, wala. Shoot, diba? Doon ka. Shoot, diba? Papasok ko sa'yo. Ako ikaw. Oo, yan. Tignan kita. Hola. Okay, kalma. Ala, nagbuhaya. Ginalingan. Ay ipasa. Ay ipasa sa kalaban. Madidisgrasya pa. Kuya Bal, open ang kakampi. Hindi daw ako, wala daw. Pahala kayo sa buhay nyo. Kuya Bal, pupulap yan. From downtown east. Tapos, naku po. Ang ganda na Kuya Bal eh. Ano eh? Pasa yun. Oo, pasa ba yun?
Hindi lang kumat yung kakampi mo eh. Kasalanan ng kakampi mo. Hindi kumat, kasalanan ni John Prats. Kasalanan ni John Prats. Kuya Paul. Still by Josh Julius. Gusto pa Randos. Chambers. Wala, good. 7-6. Good. Kuya Paul, walang aksayin yan. Diretso yan. Yari kayo kay Kuya Paul. 8-6. Ala, nagmamadali. Mahirap pag pinapasa pa eh. Up. Tatlo na yan. Up. Buhaya talaga eh. Oh. Kung may buntot yan eh, pangahawi yung buntot eh. Kuya Bal, patamahin mo lang ang ring. Puta laki. Ikaw tumira Alan. Gitna. Ayan o, libre sa kanan. Libre sa kanan o. Ayan, patay. May Chambers. 8-7. Poli. Kuya Paul. Yari, titira si Paul. Apal. Andwan. Tumawag. 8-7. Yes, sir. Basta ba? 7-20. Let's go. Paul, mula ba yan? Uy. Ligot. Uy, Kun. Ganda naman noon. Ganda naman. Butter. Diretso. 9-8. Munilya. Ayan, mahawak rin ng bola. Nakahawak din ng bola si Munilya. Warning 8. Oh, kanina pa ito hindi mapigilan eh. Oy, patay kayo dyan. Ibigay sa buhaya. Ayusin nyo, desisyon nyo. 9-8. Tirahin mo. All 9. Munilya nagwawala. Yari, walang babantay kay Munilya. Blow ba yan? Relax lang. Tayo ng rebounder. Ayun o, kay Piling Pogi. Tingin mo na kay Piling Pogi. Piling Pogi, open o. Oh. Mel, tira uli, Mel. Tira po uli. Ay, ayan na, pwede na, ay, lumas. Pwede na, Mel. Ayan na. Oh. Bigay sa buhaya. Para may pag-asa kayo manalo, bigay sa buhaya. Yan. Nako, pinilit. Ikot mo Kuya Bal. Bigay sa buhaya. Lahat yan, tira lahat yan, oh. Oy, open yung isa, oh. Kita-kita na. Clutch basket. Boldog. Patay kayo kay Munilya. Milya, bigyan mo sa masakit, Munilya. Ayan, oh. Bigyan mo. Nice pass. Liwanan. Kuya Bal, nag-time out eh. Nag-time out si Kuya Bal. My idol. There you go, my idol. No mercy. My idol.
Romel, tira. Kuya Bal, I can feel it. Kuya Bal, I can feel it. I can feel it. I can feel it. Mel, ikaw tumira sa gilid. Sa gilid ka. Patas ka dyan. Sa gilid ka. Walang screen, walang screen. Okay. Redsky. Init ng panahon. Kaliwa. Open, dalawa kayo dyan. Patay kayo kay Bal. Palagi tinig yan. Game ball na. Sabi ko na.